За месяц у Брэсцкай абласной бальніцы праводзіцца звыш 400 розных аперацый. А гэта значыць, працы ў анестэзіолагаў хапае. Акрамя падрыхтоўкі і ўдзелу ў саміх аперацыях, пільны нагляд гэтых спецыялістаў патрэбны пацыентам і ў пасляаперацыйны перыяд. З кожным годам лік высокатэхналагічных аператыўных умяшальніцтв расце, а разам з ім і колькасць прафесійных патрабаванняў да анестэзіёлага. Специальность достаточно сложная, требует достаточно высокого уровня подготовки, практической и теоретической. Почему выбрала? Потому что хотела работать в интенсивной терапии, где все быстро, где виден результат, где быстро надо оказать помощь. Падчас аперацыі анестэзіёлаг вядзе маніторынг асноўных паказчыкаў стану пацыента. Пры неабходнасці выконвае і штучную вентыляцыю лёгкіх. Галоўны прынцып – дапамагчы хутка і якасна, гаворыць Аляксандр Вараб'ёў. Атрыманыя ва універсітэце веды ён ужо 2 гады прымяняе на практыцы. Многие реаниматологи скажут, что это тяжело. Ну, я не могу с этим не согласиться, потому что судьбу каждого больного ты переживаешь, пропускаешь через себя. Это, конечно, эмоционально тебя в какой-то степени истощает. Но кроме этого существуют и положительные эмоции, когда получается помогать, и ты видишь результаты своей работы, и эти эмоции гораздо сильнее тех негативных. Праца складаная, праца адказная, а лепшы падарунак – здаровыя пацыенты. Я бы хотела всех своих коллег поздравить с профессиональным праздником, пожелать профессиональных успехов, добра и спокойствия. Яўгенія Мароз, Раман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».